Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. PDP wali! PDP wali! Moni nonse. Muli bwanji. Ndikufuna mundilole ndiyankhule mothamanga chifukwa nthawi yatha. Komano choyambirira ndithokoze atiye Malanda ndi mafumu onse omwe mwabwera pano, chifukwa kubwera kwanu kukutanthauza kuti kuno ku Nkhatabe South East mwatilandira ndi manja awiri. Kufika kwanu ndi chikhulupiriro, kufika kwanu ndi chilimbikitso kwa ifeyo kuti chipani ichi cha PDP chabwera kudzakhala kunoko ku Nkhatabe. Ulemu kwa a Vice President athu Dr. Rose Sakala, mulandire ulemu. Ndiperekenso ulemu kwa inu a National Organizing Secretary, mulandire ulemu wanu Honorable Kate Nkandawire. Mundireso ndipereke ulemu kwa National Campaign Director Honorable Judith Masanda, ulemu wanu. Ulemu ndipereke kwa National Director of Protocol Honorable Chikukula Hawa, ulemu wanu. Ulemu mundirole ndiperekenso kwa inu a Deputy National Director of Women Honorable Joyce Chikukula, mulandire ulemu wanu. Mundirolenso ndipereke ulemu kwa Honorable Margaret Mwase, omwe ndino a National Director of Social Services, mulandire ulemu wanu. Ulemunso ndipereke kwa Regional Governor athu, ulemu wanu. A Director Amai chigawo chino cha Kumpoto Honorable Chembezi, mulandire ulemu wanu. Administrative Secretary athu, mulandire ulemu wanu. Ulemu a District Governor athu, a Constituency Governor athu. Ulemu ma Area Chairman omwe mwabwera pano, ma Area Chairlady omwe mwabwera pano, ma Director achinyamata omwe mwabwera pano. Ulemu amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, moni nonse. Muli bwanji. Njalanso eti ndimafuna nachita kubwereza pamenepo chifukwa kwina kulikonse komwe ndapita ndimakanika kupereka moni kuti muli bwanji, chifukwa yankho lake likumakhala limodzi: njala yativuta kwambiri atiye Malanda, kuchitipa mpaka ku Nsanje, ku Nchinji mpaka ku Nkhotakota. Dziko lonse la Malawi njala yatani yavuta. Koma ndisanapitirire kuyankhula zomwe ndifuna kunena pano, ndimafuna ndikuthokozeni inu anthu aku Nkhata, makamaka Nkhatabe South East, chifukwa kuchipani kwathu munatipatsa mzimayi ngati National Director of Social Services Honorable Margaret Mwase. Mzimayi ameneyu ndi mzimayi olimbikira kwambiri kuchipani. Mzimayi ameneyu pa udindo wake ku National Governing Council amakwanitsa kuwadzutsa usiku kuti tathamangirani kwakuti kwavuta, amathamanga. Kaya apita ku Nsanje amakafika, kaya ku Blantyre amakafika, kaya ku Mulanje amakafika. Ndichifukwa timati pagulu ngati pano tikuthokozeni kwambiri Honorable Mwase, chifukwa
chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti chipani imani mumwe PDP wali komanso nimafuna nene chonchi titayankhula nkhani ya ma area kuti anthu akuyeneka kupanga ma area ndi ndinafunsa kuti kunkhatabe ndinokonzeka kuti kunkhatabe makonstituency onse mwapanga ma area. Munthu mmodzi yemwe anandiyankha akundiyang'ana m'maso kuti kwathu ma area aliko, bwerani ndiye ndiona bomwasi. Kwa ine ndakhutira kuti amanena zoona samanama ayi. Umboni wake ndikusonkhana omwe mwasonkhana pano. Chifukwa pali asogolera omwe tikuwafunsa maili aliko bwerani. Maili aliko bwerani. Koma pesa tikupita kuja kapeza kuti kulibe olondi area imodzi yomwe. Ndifaka ndanena pano kuti ona pa Margaret Mwasi abwere pano. Munthu tisanamuyamike atafa iyayi. Munthu tisamuthokoze atagona ayi. Kwa munthu tizimuyamika ali wa moyo. Ku nkhatabe kuno panopa ndikhoza kunena mosaopa kuti entry point yathu ya PDP nkhatabe ni Nkhatabe Southeast. Kwinako tizichita kumafalikirako, koma ngati kuwina mpando woyambirira wa MP ngati chipani, MP wathu kuno koyambirira ndi Margaret Mwasi. PDP wali choncho ndikupempheni mafumu akuno, ndikupempheni anthu akunoko, perekani support kwa Honorable Mwasi chifukwa waonetsa kuti luso alinalo, luntha alinalo loti akhoza kutumikira anthu, akhoza kutumikira Malawi mwachilungamo. Ndikanakupatsani ndimpereke moni mwapereka kale nthawi ija, simpereka moni ayi. Kakhale ni pasi. PDP wali munthu wina yemwe ndimati ndithokoze panopa ndi akhansala athu Honorable Chembezi. Honorable Chembezi tabwera. PDP wali Honorable Chembezi takhala nawo mchipani ifeyo a PDP ambiri mwa ife tinachokera ku DPP mmene timathamanga kufuna upresident ku PDP ko, yemwe anatigwira dzanjaso kwambiri, yemwe anakhala nafe kuyenda nafe ndi akhansala anu awawa. Tinali ndi makhansala angapo otithandizira, koma titachoka ku PDP, titachoka ku DPP kupita ku PDP, makhansala ena anatsala komweko. Koma panali khansala mmodzi kuno ku Nkhatabe yemwe ananena kuti pavute pasavute, kude kusade, ine ndigwira nanu ntchito ndilo wasunone PDP yomweyo. Lero ali nafe apa amagwira ntchito, komanso panopa ali ndi mpando waukulu ku chipaniko, ndi director wa amayi chigawo chonse chino chakumpoto. Ndikuyankhula izi pothokoza, poyamika, kunena kuti ine ndimaona munthu akamagwira ntchito, ndimaona munthu yemwe sagwira ntchito, komanso ndiye ndikupempheni anthu akuno pitirizani. Akuyimabe ngati khansala woyambirira ine ndikukhulupirira wa PDP tizampeza kunoko ku Nkhatabe Southeast komwe kuli Honorable Chembezi. Ndikanakupatsaninso nthawi kuti mupayike moni wamoni mwapereka kale, kakhale ni pansi. Ku Nkhatabe kuno tili ndi khansala wina ku Nzenga Ward, khansala Patricia ku Nzenga Ward. Ku Nzenga ndi ku Northwest.
PDP wali. PDP wali. Awawa ndi akunzenga wodi ndalondola nzenga ito. Kavuzi wodi. Kavuzi wodi. Nkatabe West. Nkatabe West. Kavuzi wodi Nkatabe West. Akuimira kuti kumene koko. Ife mangodi Kasa wa Patricia Mwanyadira. Ndiye poti anzano aja sindiyankhula zambiri za inu kunoko chifukwa apa palibe voti yanu palibe apa. Alipo? Abwera kuno? Chabwino. Ndiye poti inu simunapereke moni? Ndikupatsa mupereke moni. PDP wali. PDP wali. Kumuzenga. Shinteche. Maula. Isitosi. Wali bomba yo. Zuka mkwambiri mmanja mwao. Mwambira ni mmanja. PDP wali. Tipitirize. Ndichifukwa chani tabwera kuno siku ya lero. Ili ku convention yomwe tinapita mwezi wa September. Ndinayankhula mawu. Ndinanena kuti kampeni ya 2025 yomwe anthu akukasankha MP, yomwe anthu akukasankha president, yomwe anthu akukasankha kansala, ikamadza yamba kampeni iyo, ine kampeni yanga ndikapanga pa area. Misonkhano nthawi ya kampeni tipanga, misonkhano ichitika, nsalu pa area tigawa, matisheti pa area tigawa. Ndinenenso apa kuti pamene tikagawa campaign material sitikagawa pa trading center ayi, sitikagawa pa sukulu ayi, koma tikagawa pa area pomwepo. Chifukwa chani? Chifukwa tikagawa pa sukulu, tikagawa kunsika, amalandira ndi azipani zina osati azipani zanu. Choncho mukamona munthu akuponya matishet, kuponya nsalu amenezo a PDP yayi, ife tili ndondomeko yathu yomwe tisate. Koma nthawi ya kampeni isanakwane ndimayenera ndiyende ma constituency, ndiyendere ma area, ndicheze ndi ma area, chifukwa ngakhale abusa atha kukuwuzani kuti ngakhale Bible limanena kuti awiri sayenda asanapangane. Amayenera akati apangane, agwirizane kuti kodi ulendo tiyenda bwanji. Chifukwa tikati tisapangane, tikati tisauzane zochita, ndiye kuti panse usitiyenda bwino. Ndi chifukwa chake ndabwera kuno kunena kuti ndikamachoka pano anthu aku Nkatabe South East tikhati tagwirizana kuti kodi ulendo tikuyenda bwanji. Ndi chifukwa chakenso ndikunena kuti ndabwera kudzayendera ma area, ndikatha kuyankhula pano ndipempha kuti area chairman wina aliyense atenge anthu ake mukakhale magulu. PDP wali mukakhala m'magulumo, nditsika pano ndibwera pomwepo pagulu mwakhalapo. PDP wali cholinga ndichonena kuti inu ndine ticheze, inu ndine tiyankhulane nkhani zachipani. Chifukwa mmene ayankhulira amfumu pano, mmene ayankhulira mayi Chikukula pano, aliyense panopa wabwera ndi vuto lake. PDP wali mukamuyang'ana nzanu yemwe mwakhala nayo, mukamuyang'ana nzanu yemwe mwayima nayo, mumuyang'ane m'masomo muli mavuto. PDP wali masomo muli mavuto.
wina panopa wasiyenda ku nyumba akulephera kupita ku chipatala. Mawa ndi Mande, wina ali ndi nkhawa mwana mawa sapita ku sukulu chifukwa chosowa school fees. PDP wali ambiri ndikuwaona pano agwira tsaya chonchi imene yo ndi nkhawa ndiyoti kodi ndikachoka pano madzulo ndikadya chani. PDP wali chomwe ndikutanthauza ndichonera kuti munthu wachilungamo avomereze kuti panopa Amalawi akuvutika, Amalawi panopa akuphula njira za moto. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti anthu fe tinanamizidwa, tinavotera zinthu zoti si zimenezozo, tinavotera zinthu zoti ndizabodza. Lero Katundu yemwe amafunira kuti akhale otchipa m'Malawi muno anakwera mtengo kalekale. Panopa anthu akulephera kulima bwinobwino. Anthu ankhatape si alesi ayi, ndi anthu olimbikira amalima, koma akulephera kulima chifukwa chani? Fetereza anakwera mtengo. PDP wali palibe chifukwa ngati boma limakhali maganizira anthu, palibe chifukwa chokwezera fetereza mpaka 170,000 kwacha fetereza. Pano thumba la chimanga ndi 110,000 kwacha. Sopo anakwera mtengo, sugar anakwera mtengo, mchere unakwera mtengo, soda zinakwera mtengo, mafuta ophikira anakwera mtengo, parafini anakwera mtengo. China chilichonse chofunikira chinakwera mtengo m'Malawi munomo. PDP wali msogoleri wabwino, msogoleri oganizira Amalawi amaoneka nthawi ya mavuto ngati inoyi. Savomera kuti Katundu azikwera mtengo ayi, ndipo alibe manyazi anthu amene wawa, alibe manyazi anthu awa achikangawa awa. PDP wali kutero eti posachedwa hapa ita anakweza mpaka tomato, eti kweza tomato. PDP wali choncho nthawi ngati ino mwatsoka ndiwo amabwera kuno kudzatinamiza ayi kuli njala, mulandira chimanga, mulandira ufa, kuyenda mwa mafumu kukuza leno. Koma nthawi yolandira ikafika kumachitika zinthu zolakwika zambiri.
choyambirira akati apita ukalemba anthu ndi amalembana pachibale pokhapokha. PDP wali, PDP wali. Ndiye munthu yemwe alibe mbale kumtundako amangodzifera ndi njala. Ndiye lero ndabwera kuti inu anthu akweriya tigwirizane timange chimodzi. Timanga chimodzi bwanji? Tileke kudalira zolandira, tileke kudalira zopempha, chifukwa wabweretse kunoko cholandiracho thumba limodzi amagawana anthu 20. Nthawi ngati ino ife anthu akweriya tikuyeneka tiyambe kuganiza mwakuya, mtima uwawe upweteke, mutu uwire kuti kodi tipanga bwanji. Chifukwa njala iyi sikuti ikuyamba chaka chino yayi, njala inayambira zaka ziwiri zapita tukira kuyenda nayo. Chaka chatha kunali njala, china chija kunali njala, chinonso ilipo njala, tilowa nayo mpaka 2026 njala yake yomwe. Ndiye kuti tidalira zongolandira. Ine ndikuti ayi, koma ndikuti tipange bwanji. Anthu mwakhala pano, azimayi mwakhala pano, azibambo muli pano, sinu anthu aulesi ayi. Apa pali anthu apa omwe angathe kukwanitsa kupanga ti business ting'ono. PDP wali. Pali anthu apa atha kuphika mandasi, atha kupanga business ya kanyenya, zitumbuwa, atha kugulitsa tomato. Alipo apapa. PDP wali. Koma chikuchitika ndi chani? Simungakwanise chifukwa na kuti mpamba palibe. Mukusowa munthu yemwe abwere ndikuponyerani mbedza kuti nsomba muzikaweza nokha. Apa mutha kupanga business bwino. Ubwino wake munthu wakumudzi atiye malanda ndolera kuti munthu wakumudzi kuti apange business safuna ndalama zambiri ayi. Kuteku mene ndikuyankhulamu ndikuona ena akundiyang'ana kwambiri, ena akundikweza kundiyang'anira apa, ena akundiyang'anira umu, ena ndikuzanditsitsa pansipa. Ndeno akumazifunsa mu maganizomo akuti kodi iye uja waima paja atangondipasa 15,000 kwacha. 15 iyo sikuti upita kamweremo wayi, koma kufuna kuti upange nayo maplani. PDP wali. Maplani yake ndi otani? Maplani yake ndolera kuti ukatero uthamangire kumsika, ukagule flower, udzuke folokolo kumamawa, ukandekande uphike mandasi, uphike kanyenya, uthamangire nayo kumsika, ukabwera kumsika kukagulitsa, pobwera ugule ufa uje ndi ana ako. Chifukwa izi zongodalira cholandira ichi tipusa nazo, tifa nazo. Abwera pano akuzani kuti amutivotere muzayamba kuja mukazavota pa 16 September. Ndi akabwera kuno muwafunse kuti mukuti ndidikire pa 16 September kuti njala isu mukuiona, ndikakuvoterani nditafa mundipase kaye changacho ndijeretu ndizikakuvoterani ndi mphamvu. PDP wali. PDP wali. Ndi chifukwa chake panopa ndikunena kuti ndikubwerezanso ndikuyankhulanso mubwereza kuti tiyeni akuluakulu tiziyang'anire tokha, tiyeni tizikonze tokha. Chifukwa chonena kuti
nthawi yozikonza ndinoyi, nthawi yozisamalira ndinoyi. Ndifuna chake ndanena kuti ndikachoka pano, ndikatsika pano, ndikumana nanu ma area, ndicheza nanu ma area, ndimva za pa area. Komanso pa area apo ndabwera ndi khadi iyi. Ndipereka khadi iyi kwa wina aliyense pa area apo. PDP wali khadi ukayilandira ndiyomwe ikuthandize kukupulumutsa ku njala yomwe ili pano pali. PDP wali kaya ukufuna upange business ya mandasi ulemba papa, ndifuna mandasi. Kaya ukufuna upange jani ulemba hapa, kaya ukufuna school fees ulemba hapa. Zikatero zikumatitengera mawiki awiri kuti muyambe kuthandizidwa. Koma akufotokozeraninso pali gawo linalofunika la phone number, pali phone number papa. Akakupatsani chonde muyikepo phone number yolondola, chifukwa podikira kuti no muyambe kuthandizidwa tikumati ayi anthu aja osati tingowasiyayi kuti muno tiyankhale nawo, ndio mukumalandira foni. Mukalandira foni iyo mukatha kulankhula na foni iyo akumakuwuzani kuti tasuzumirani mu foni mumagwera kenakake. PDP wali cholinga chonena kuti pa tsiku limenelo uthamange kunsika ukagule kenakake ana atani aje. Imene sumakaya business iyo yayi ya business ndina, koma iyi ndiyongo limbikisa ubale. PDP wali kaya ndikuziwa pali achinyamata ambiri anamaliza skulu, chomwe akufuna ntchito yakanika, koma afuna ngophunzirako luso la ntchito ya manja, ukalipentala, welding, ndi zina bricklaying, zimene zonse zili pa khadi pomwepo. Ndasangalala kwambiri kuti MP athu adzawina kuno. Ndasangalala kwambiri kuti amakhansala athu adzawina kuno. Komanso nthawi ya kampeni ikayamba tifikanso kuti tizapange msonkhano, kuti magule azakhalepo, ofuna mabandi azakhalepo. Koma papa ndabwera kuti tizacheze pa area iti. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.